salli wa sallim ala sayyidina Muhammad alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma anta maqsuduna ya Allah wa ridhaka matlubuna a'tina mahabbataka wa ma'rifatak. Allahumma anta maqsuduna ya Allah wa ridhaka matlubuna a'tina mahabbataka wa ma'rifatak. Allahumma anta maqsuduna ya Allah wa ridhaka matlubuna a'tina mahabbataka wa ma'rifatak. Ya Allah, nas'aluka khaira kullah wa na'udzu bika min syarri kullih ya man lahul amru kulluh. Ya Allah, nas'aluka khaira kullah wa na'udzu bika min syarri kullih ya man lahul amru kulluh. Ya Allah, anta qad bihi hawaijana ya Allah. Anta qad bihi hawaijana ya Allah. Anta Jabi hawaijana ya Allah, anta jabi hawaija ibu Sri Wahyuni sekeluarga, anta jabi hawaija ibu Almar'ah sekeluarga, anta jabi hawaija ibu Rujiana sekeluarga, wa tarfa' bi darajatina wa tasfiya bihi mardana wa tasfiya bihi mardana wa tasfiya bihi mardana wa tufarrija bihi humumana wa takshifa bihi humumana wa tuljima bihi khusumana wa tuhzima bihi a'da'ana wa tu'amira bihi dadana والإسلام وترزقنا بحسن الخاتمة. ربنا اللهم عافنا واعف عنا ذنوبنا وذنوب آبائنا وذنوب أمهاتنا وذنوب مشايخنا ومشايخ مشايخنا وذنوب جميع أستاذنا وأستاذ أستاذنا وذنوب جميع تلاميذنا وذنوب جماعتنا وذنوب كافة المسلمات والمؤمنين الأحياء منهم والأموات. صلى الله عليه keluarga Ibu Sri Wahyuni, ahli kurus Almar'ah, ahli kur Ibu Rujiana. Allah maghfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fanhum. Allah la tahrimna ajrahum wa la taftina ba'dahum waghfirna walahum. Allah majal qabrahum rawdatan min riyadil jinan wa la tal qabrahum khufratan min khufarin niran. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati Kayaknya suaranya Aga, mohon maaf suaranya hilang. Dan Aga keyboard itu. Assalamualaikum. Abai main kenapa? Abai jatuh nama nih. Nonton. Yer. Asal Aga. aku. Oh, itu di sampun di atas. Sampun nggih. Monggo lanjut nggih ya Kang, nggih monggo. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Hamdan wa syukran lillah. Salatu wassalamu ala Rasulillah. Sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Wala hawla wala quwwata illa billah. Wa qala ta'ala fi kitabil karim wa huwa asdaqul qailin a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa idh ta'adzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna 'adzabi lasyadid. Al-ayah amma ba'dah. Hadratal mukarramin wal muhtaramin, segenap
Dewan Asatir wa Asatidah, para pembimbing, para pembina, pendiri Majelis Taklim Sunan Ampel Imam On Air, ketua, wakil ketua, dan segenap jajarannya yang sangat banggakan pengabdiannya. Dan segenap tamu undangan, santri-santri Sunan Ampel Imam On Air yang senantiasa diberkahi dan dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Dan segenap tamu undangan dari berbagai jamiah, berbagai majelis taklim yang hadir di aula Sunan Ampel Imam On Air, Al-Basr Ridho, Al-Barokah, Darul Hikmah, Demak Beramal, Sunaria, Hasanah On Air, SDA, Parmupota, Al-Muhibbin, Family Mujahadah, Solanaria, Nurul Muslim, Lazidul Gofilin Cantik Mantap, Warga Besar Saadah, Organisasi WMTK Wangi, Majelis Darul Iman, Muhasabatul Qalbi, dan juga Ikadam Mitatul mewakili yang hadir di aula Sunan Ampel On Air dalam rangka mengaminkan dakwahipun Sohibul Dakwah, Sohibul Hajah, donatur ilmu, Ibu Sri Wahyuni, Ustaz keluarga, Ibu Siti Almaras keluarga, Ibu Rujiana keluarga yang sudah dibacakan tadi hajat-hajatnya, dan kita mengaminkan bersama, mudah-mudahan hajat beliau bertiga senantiasa diberkahi dan dirahmati Allah, dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala nggih. Amin amin ya rabbal alamin. Barokah menjembatani majelis zikir dengan istighosah, majelis taklim dengan tausiah. Mudah-mudahan dijadikan sabab oleh Allah Subhanahu wa taala untuk diijabah dan diridhoi napa kemawon ingkang dados hajatipun, baik hajat dunya utawa hajat akhirat nggih. Amin amin ya rabbal alamin. Khususnya umumnya untuk kita semua yang berkenan hadir, ikhlas meluangkan waktunya di aula Sunan Ampel Imam On Air pada pagi hari ini. Mugi-mugi nggih hajat kula panjenengan nggih senantiasa diijabah dan diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Jamaah yang dirahmati Allah dimanapun Anda berada aktivitasnya, pada kesempatan pagi yang penuh barokah ini kita akan mengutip setunggalipun dawuh, setunggalipun riwayat ingkang dawuhaken kiwa mudunya bi arbaati asya. Bilih jejeken donya niku keranten sekawan perkawis. Wujud kita mensyukuri sebuah kemerdekaan. Wujud kita mensyukuri kemerdekaan yang direbut oleh para pahlawan-pahlawan kita yang terdahulu adalah bagaimana menjaga negeri kita sebagai baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Dadi negara sing sae, baldatun thayyibatun, negara niku lek sae pangerane akeh ngapurane. Artinya di suatu negara telah tercipta atau terbentuk sebuah perilaku warga negaranya, yang setiap perilaku warga negara ini mendatangkan maghfirah dari Allah Subhanahu wa taala. Ini bentuk mengisi daripada sebuah kemerdekaan. Yeah. Maka kalau kita diberi kemerdekaan seperti ini oleh Allah Subhanahu wa taala, maka artinya Allah memberikan keberkahan yang luar biasa di satu negeri yang dimerdekakan Allah dari penjajah. Ya. Karena ketika kita masih dijajah dulu, tentunya negeri kita yang masih dijajah oleh Belanda, oleh Londo, kalau sampean mboten iso Bu pengajian kaya ngene iki barokah merdeka. Ya.
baru kayak merdeka niku kula njenengan iso ngaji kados mekaten menika. Makanya kita buktikan bahwa wujud syukur kita kepada para pahlawan dan wujud kita syukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas rahmat dan nikmat Allah berupa kemerdekaan niki kita lakukan, kita isi kemerdekaan dengan semaksimal mungkin agar negeri kita termasuk negeri sing baldatun thayyibatun barabun ghafur. Makanya Quran manti-manti walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas samai wal ardh walakin kazzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun. Kata Allah di dalam Al-Quran, walau anna ahlal qura amanu, andai penduduk negeri ini beriman, wattaqau dan juga bertakwa, la fatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ardh. Allah akan membukakan berkahnya langit dan berkahnya bumi dibuka oleh Allah untuk penduduk negeri yang beriman dan bertakwa kepada Allah. Walakin kazzabu fa akhaznahum bima kanu yaksibun, kata Allah, akan tetapi kalian mendustakan Allah. Walakin kazzabu, nek ora podo bertakwa, ora podo beriman karo Allah di satu negeri itu, maka fa akhaznahum bima kanu yaksibun, akan aku ambil keberkahan dari apapun yang dikerjakan oleh umat itu ketika dia tidak bisa mensyukuri nikmat Allah, manggon ning negara ora tambah iman, ora tambah takwane, justru hasil pekerjaan kita diangkat Allah berkahi. Sehingga nek wong nyambut gawe ora berkah, maksud nyambut gawe ora berkah niku nyambut gawe tidak mendatangkan ridho Allah. Hasil pekerjaannya, hasil nyambut gawene ora iso nekakno tekane ridane Allah niku jenenge wong sing diangkat barokah nyambut gawene. Ya bayarane bayaran. Gajine ya gede, tapi gaji yang besar itu sama sekali tidak mengarah untuk membawa keluarganya mendapatkan ridho Allah melalui kenikmatan berupa rizki, berupa kesehatan yang didapat olehnya. Nah, ini yang paling bahaya. Maka dari itu jamaah yang dirahmati Allah, makanya sering kula matur, kapan kita hidup di muka bumi ini masih dianggap layak, dan kapan kita hidup di muka bumi dianggap tidak layak, itu Nabi juga memberikan arahan bahwa Nabi pernah mengatakan idza kana umara khiyarakum, idza kana umaraukum khiyarakum wa askhiya wa aghniyaukum askhiyaakum enakum fa zahrul ardi khairun lakum min batniha. Dari Kanjeng Nabi ngaten, kapan kita layak hidup di muka bumi ini dan kapan kita layak untuk mati saja di muka bumi ini, kata Nabi ini, idza kana umaraukum khiyarakum, ketika pejabat kalian itu pejabat orang yang baik kabeh, pejabatmu terdiri dari orang-orang yang baik di antara kalian, wonge amanah. Apike pejabat iki pokok amanah ya apik tenan, nggih. Kados sahabat Umar bin Khattab niku dadi pejabat ya amanah tenan. Makanya suatu ketika Umar bin Khattab keliling di warga-warganya, mendekati sebuah rumah yang di dalamnya ada anak bayi yang nangis. Anak kecil, bukan bayi, anak kecil yang menangis karena kelaparan. Kenapa dia lapar? Karena suaminya mati, tidak ada mencarikan nafkah, sehingga untuk makan anaknya betul-betul kekurangan. Sehingga ketika satu malam itu anaknya minta makan dan tidak ada makanan, raya ibunya mengatakan begini, ya Allah le, kebangetan Pak Umar le, Bapak mumbian mati melok perang awake saiki ra diopeni karo Umar. Pas sahabat Umar sebagai Amirul Mukminin,
sedang berada di depan pintu rumahnya sang janda nih. Seketika sahabat Umar pulang, masuk di gudang makanan, mengambil tepung bakal makan itu, dibawa, diserahkan, dipanggul sendiri, dipikul-pikul dewe. Sehingga ajudannya berkata, wahai Amirul Mukminin, tidak layak engkau memingkul beban seperti itu, biar kami saja membawanya. Apa kata Umar bin Khattab? Kalau ini beban kamu pikul, maka bebanku semakin besar dalam dosa ini. Sudah pun ini tanggung jawab saya, maka ini menjadi kewajiban saya, maka harus saya sendiri yang pikul bahan makan ini, didatangkan ke seorang janda yang suaminya mati ikut berperang bersama Sayyidina Umar. Kaya ngoten niku. Jangankan hanya seperti itu, kaitan dengan amanahnya seorang Umar bin Khattab ketika datang. Sulastri, mohon maaf dimut nggih. Sulastri. Bu Suli langsung dibuat mawon dikeluarkan dulu. Timbang panggil yuk yang pangpian. Sampun apa? Monggo sampun. Bismillahirrahmanirrahim. Ketika ada tamu datang di malam hari, ini contoh pejabat yang baik itu. Ditanya dulu sahabat Umar, kamu datang ke sini untuk urusan kenegaraan atau ingin ngobrol saja? Nah, kenapa Pak Umar harus seperti itu? Iya, kalau kita nanti bicara tentang negara, maka kita bisa berbincang dengan menghidupkan lampu negara nih. Soalnya lampuku sing nguripi negara. Engko lek tak uripi mengke ndopok tok, aku padha karo korupsi lampu negara. Nah, niku sahabat Umar. Nah, pejabat kita seperti apa? Ada mobil pentaris, nggih. Jenengan mudeng mobil pentaris. Mobil pentaris itu mobil yang disediakan negara sak bensinnya itu mobil pentaris. Lurah di sepeda motor pentaris, camat di mobil pentaris. Kapan mobil plat abang niku jenenge mobil pentaris. Lah itu sebetulnya kan digunakan hanya untuk urusan kenegaraan. Umpama anak kepentingan becek, kepentingan silaturahim ning gone wong tuane ndak boleh pakai kendaraan itu. Itu namanya korupsi dia. Tidak boleh itu didanai dengan uang negara. Bensine sing nukokno ya bensine duit negara. Lah kok tinggu jalan-jalan rono-rono. Lah niku dhewe-dhewe amanah. Maka Nabi mengatakan kapan seseorang ini manusia hidup masih layak hidup di dunia ini ketika ada tiga hal ini. Satu, idza kana umaraukum khiyarakum, ketika pejabat kalian orang terbaiknya kalian. Kemudian wa aghniyaukum askhiyaakum, orang kaya di antara kalian orang-orang yang masih dermawan. Wa umurukum sura bainakum, ketika ada masalah bisa dimusyawarahkan bersama. Apa kata Rasulullah? Fadzahrul ardi khairun lakum min batiha, urip ning dhuwur bumi luwih apik katimbang awakmu mati. Nek ineng telung perkara sing berjalan. Nggih. Maka Nabi mengatakan wa idza kana umaraukum syararakum, apabila pejabat kalian orang-orang jelek di antara kalian. Kemudian wa aghniyaukum bukhalaakum, orang-orang kaya kalian orang-orang yang bakhil. Wa umurukum ila nisaikum, ketika ada urusan apapun ada di tangan perempuan-perempuan kalian. Nah, eneng apa-apa wong wedok, eneng apa-apa wong wedok. Masalah rumah tangga kapan obah wong wedok. Tuku TV yo ngenteni keputusan wong wedok. Tuku sawah ngenteni keputusane wong wedok. Nyapa sebabe sing wedok sing duwe duit. Ngaten nggih Bu. Soale sing duwe duit ya sembrono, sing lanang janda wani-wani belas. Eneng tarikan bangun masjid ngenteni sing wedok. Sampai sing lanang cerintisan. Padu ni sing wedok entek amek kurang golek nggih Bu nggih. Tapi wong ora teko niki nggih Bu nggih. Jawab enggak ada, Mbak. Wong era teko. Delalae wong era teko. Jadi alhamdulillah dadi wong lanange jan mek nara bontak lho jare wong Madura. Mek nara bontak mek manut ta apa jare sing wedok. Nek pancen negara pejabate wis wong elek-eleke sira kabeh. Terus wong sugih negara ki padha melecing-melecing kabeh.
nek eneng perkara kok sing gawe keputusan kok panggah wong wedok ae ora dimusyawarahno bareng ning sing gawe keputusan kok wong wedok nek pancen uripmu pancen ngono jare Kanjeng Nabi fabatnul ardi khairun lakum mati luwih apik kanggo sira kabeh min dhahriha tinimbang urip ning dhuwure bumi. Kenapa? Ya ini sumber malapetaka negeri kita, sumber malapetaka kehidupan manusia. Nek kapan pejabat wis elek, pejabat itu tukang korupsi, wis gak peduli karo rakyat. Terus wong sugih wis ora patek peduli karo wong miskin. Kemudian nek ana perkara kabeh perkara sing nguasai wong wedok. Karena kan kemarin saya sampaikan betapa Nabi Adam itu merasa punya penyesalan sehingga dia mewasiatkan kepada anak cucunya kan gara-gara istrinya juga kan. Mulane wong wedok niku lek dituruti, mulane Mbah Adam manti-manti tenan. Aja mbok turuti lho ya kekarepane bojomu. Nek kowe nuruti kekarepane bojomu iki lho mbahmu buktine gara-gara nuruti karepane bojo malah metu ka swarga. Lho makane wong wedok niku kan kesusu, sembarang wong wedok niku kesusu. Apa-apa ndang ngono karepe. Termasuk sugih barang kan kesusu nggih wong wedok niku nggih. Ndang sugih ngoten lho nggih. Apa-apa ora dipikir, pola pikirnya tuh tak seperti orang laki-laki. Makanya diomongno, kenapa ngono? Iya, wong wedok niku akale cepet walaupun toh kenyataan neng sing jembar timbang wong lanang. Lanang lho nggih wong wedok niku cara pola pikire luwih jembar timbang sing lanang niku pancen nggih wonten. Ning ya ora kabeh wong ngoten niku. Tapi secara mayoritas, secara umum wong wedok niku dianggap cepet nalare. Mulane wong lanang iki lek ngadepi wong wedok kon sareh-sareh. Mergo napa? Mergo wong wedok niku cepet nalare. Nek ora ditangani karo sareh-sareh, gampang nesu. Wong ditakoni. Pemane sing lanang tangae dhuwit diingi ngono lho tangae dhuwit. Terus sesuk takok, "Bu, dhuwit diingi ijik." Ngono sensitif no wasu. Ya Allah. Dhuwit sakmono takok noneh. Ngene Bu, wonge teko. Halo, Bu. Boten apa? Sensitif mbah wong wedok gampang nesu padahal sing lanang lho karepe piye? Karepe takok, "Dik, dhuwit dik ingin tak ngei neh." Lho arep muni ngono lho. Wes sudi ya Allah. Yo pancen nalare cepet piye? Lek saya ketahu ditekoni. Yo mbok takok neh lho, ora kok ngono. Nek pancen tak lungin neh lho sing lanang arep muni ngono. Nang wis kesusu nesu dhisik masalah sensitif. Mulane wong wedok darani cepet nalare teng mriki niki Bu. Mulane wong lanang iki kudu memahami ya kudu sareh-sareh ya piye ya bojomu ngono ki to Pak Dik. Lah iya to nek ora di sareh-sareh ngene beh jan gampang salah tompo, gampang emosi. Umur kesusu. Lah niku lek ngambil Lagi halangan dah. iki lek mengambil keputusan nggih ngoten niku grusa-grusu lah. Mulane sampe tak omongi bolak-balik to nggih. Menentukan mantu iki lho sing iso menentukan kuwi sing wedok. Sing lanang ndak duwe kekuasaan apa-apa belas. Arep ora usul alah rasa melok-melok omong. Nggih, sing lanang semeneng ae lho Bu. Akhire alah keputusan yang sah ya akhirnya keputusan sing wedok ndelalah sing milih mantu sing wedok ndelalah gagal lah mantu ki mang ya ora nang ngomongno soalnya sing milih sing wedok ora nang wong nyalahno soalnya sing milih sing wedok ngono ada pernah Mbak. wong lanang wedok ora pernah salah jajal sing milih mantu kok sing lanang kok sampai gagal ngalor ngidul lho ini lho halo, pilih kamu, cepet malah. Tapi nyalah nih seneng embong. Mulane kuwabeh wong lanang ki disepakat bahwa perempuan tidak pernah salah pancen yo nggih. Sing salah ki wong lanang, wong wedok ora tau elek. Ya niku lek anake bodoh, anake nakal mesti muni lho. Anak-anakanmu wis modele ngono kuwi. Anake nakal soalé bapakane sendiko kembang kambing hitam lho. Pak ora pokro anake ora pokro ngono kuwi.
Nah kok anake benek, lho lek anakku ya ngene iki, nah, salah. Ya mene wis ngaji lek anakku dari sing wedok, dari sing lanang ya pret ya ngono kuwi. Nek eneng eleke sing lanang, lek eneng apik sing wedok. Ini loh yang tidak diperbolehkan. Makanya kalau sudah permasalahanmu kuasai oleh perempuan, kok emosi ini. Ojo emosi tok. Geram terus kan. Ditutui. Ngapunten. Lupa emosi toh. Ketara gak trimo nih kita. Lanjut Abah. Nggih, Mbak. Nggih, Mbak. Eneng ngonyane wong wedok emosi deh. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Ya lho, Mbak. Kanjeng Nabi Kabeh iki. pancen kok urusanmu wis dikuasai wong wedok mati yo ae cara Kanjeng Nabi. Kenapa? Pasti dampak negatif yang akan diperoleh kehidupan manusia ketika pejabat wis elek, kemudian apa malih wong sugih wis bakhil, nek eneng perkara sing duwe keputusan wong wedok alamat rusak ya trimane Nabi Adam lek manti-manti tenan nggih. Ojo mbok nut kekarepane bojomu. Iki lho mbahmu jare Mbah Adam. Gara-gara manut kok swarga karo Gusti Allah. Mulane kon ngati-ngati karo wong wedok. Nabi lek meling as-shalah an-nisa gitu. Badhe sedo niku pangkas sing diweling cah wedok hati-hati lho karo wong wedok. Wong wedok hati-hati, wong wedok iki cepet nalare, nek dicepetno nalare ya ora trimo. Makane wis pokoke kudu iso nyerateni lah. Wong wedok iku kudu iso nyerateni sing tenan. Ya, makane hati-hati ini. Kalau sudah 3 hal ini terjadi, pejabat elek, wong sugih bakhil, enek urusan kok melayune sing ngai keputusan wong wedok, lebih baik mati daripada hidup kata Rasulullah. Maka dari itu jamaah yang dirahmati Allah, negeri tercinta ini akan tetap kokoh apabila ada dawuh kiwamud dunya bi arbaati asya, jejeke dunya, jejeke negara lek kapan isih ana 4 perkara. Jejeke negara lek kapan isih ana 4 perkara dawuh Kanjeng Nabi. Napa setunggal kiwamud dunya bi arbaati asya awaluha bil ilmil ulama, bi ilmil ulama, masih ada ilmunya ulama. Negeri kita tercinta ini akan tetap aman, akan bisa tercapai baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur lek kapan isi enek wong alim di negeri kita ini. Alhamdulillah negeri tidak pernah kehabisan orang-orang alim. Negeri kita punya ulama-ulama yang hebat. Negeri kita punya generasi yang hebat. Tinggal kita yang mendukung generasi apa ora, iso ndukung generasi apa ora, apa malah tersaingi karo generasi. Ini kelemahan kita di situ biasanya ya. Kelemahan kita di situ. Kelemahan kita itu ketika ada pendatang baru merasa tersaingi. Lah niki sing mboten bener, lah niki dadi kiai kudu ditoto atine tenan. Ya. Utamanya mubalak yang viral. Ketika kedatangan Gus Ikdam Belantika baru niki, wah ini so menjadi momok yang terbesar. Kudune kita alhamdulillah masih ada dai milenial yang dimunculkan Allah di negeri kita. Artinya negeri kita akan tetap aman. Ternyata masih muncul dai yang hebat di generasi milenial ini. Ya kudune seneng alhamdulillah. Eneng dai sing artinya menandakan bahwa negeri kita tidak akan pernah hancur. Negeri kita masih ada ilmil ulama. Sesepuh podo sedo, tapi jangan khawatir. Ulama-ulama muda kita akan dihadirkan oleh Allah di negeri kita ini. Maka negeri kita tetap akan dijamin baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Cuma kula jenengan iso apa ora mulyakno kiai namung niku tok pertanyaane. Iso napa mboten mulyakno kiai namung niku. Jadi dunia negara itu bakal jejeg. Insyaallah, Bah, insyaallah. Alhamdulillah, siji eneng ilmune ulama. Ini menandakan loh ya. Jadi munculnya Gus Ikdam ini menandakan bahwa Masya Allah mempersiapkan generasi yang luar biasa. Tapi yo kadang-kadang ya enten sing wah iki. Iki degangane pusat, saya degangane pusat.
Cara Anwar Said kulhuele wis gak payu. Anti dekangane pusat sakniki. Nggih, dekangane pusat ya pancen virale pancen ngoten niku. Nah, ini menandakan bahwa negeri kita dikasihi oleh Allah. Buktinya apa? Ada Gus Kausar, ada Gus Ikdam. Wah, pendatang-pendatang baru lampau Pak kita itu masih dihadirkan oleh Allah. Makanya tenang saja, tinggal kita bagaimana ketika ada ulama ini mampu ndak kita sebagai warga negara yang baik mampu memuliakan para ulama yang dipilih Allah untuk tinggal di negeri kita ini. Masya Allah, mulanya Habib Umar itu yang dari Tarim itu tenangnya luar biasa di Indonesia itu. Beliau sewenangnya luar biasa di Indonesia. Tidak ada negeri seperti Indonesia. Maka alhamdulillah kita lahir di negeri Indonesia. Mulanya swargane dunia Indonesia nih kalau saja nih. Tapi kalah karo jenengan sahdunya Taiwan. Nggih, Taiwan sahdu ya Bu ya. Sahdu nih. Nggih sahdu Bang, ngaji oleh ngaji. Demi kelanjutan Indonesia juga, Bah. Ya, alhamdulillah. Nanti di Indonesia kita akan menerapkan ilmu yang kita dapat di Formosa gitu. Sahdu betul Taiwan itu. Makanya kalau 5 dino kerasa sedino nggih teng Taiwan niku. Salah kok mulih nah aku iki. Rasaku koyo terus perasaanku lagi sedih ngoten iki. Lah kok wis mulih lah kok dino Senin iki ya terbang Indonesia teh kula nggih. Alhamdulillah pun yang adalah ilmunya ulama. Kenapa harus ada ilmunya ulama? Kenapa harus ada ilmunya ulama? Ya, nanti diterangkan di bawahnya penjelasan begini. Laula ilmul ulama lahalakal jahilun. Negeri kita ini akan menjadi negeri yang baldatun thayyibatun apabila ada para ulama. Lakal jahilun. Andai tidak ada ulama, hancurlah orang-orang bodoh. Teng keterangan lintu mboten ngoten. Laulal ulama lasaron nas. Andai tidak ada para ulama lasaron nasu yakti dadi sapa annasu menungso. Dadi ukal bahaimi kaya kewan. Andai tidak ada ulama, manusia wujude manungso tapi prilakune kaya prilakune kewan. Auzubillah min dzalik. Andai tidak ada ulama. Walaupun toh sekarang orang menganggap ulama ya podo-podo menungso lah, kiai podo menungso. Lho. Kok iso podo karo awake, kiai podo karo awake. Lah kok iso madak-madakne lho. Kiai di waktu malam tidak tidur jenengan karo kula turu. Siang hari para kiai berpuasa, kula sampean siang hari wareg terus wetenge. Lah kok dong wayah eneng ngene kok madak-madak no awake karo kiai. Ngukur kiai diukur karo awake dhewe cilaka. Ya. Makanya sering kula matur teng jenengan bahwa di dunia ini ada 3 orang yang sangat berbahaya. Ketika Anda bertemu dengan 3 orang ini, maka fakrimuhum, muliakan. Ya. Karena Allah dawuh dengan Kanjeng Nabi, mur ummataka ayyukrimu salasatan. Perintahkan pada umatmu, nanti bos. Ini meja. Bismillahirrahmanirrahim. Laulal ulama lasaron nasu kal bahaim. Ya, di dunia ini Allah memerintahkan kepada Nabi Muhammad, ya Muhammadu mur ummataka ayyukrimu salasatan. Wahai Muhammad, perintahkan pada umatmu untuk memuliakan 3 orang ini. 1, al-walidain, yaitu kedua orang tua. Harus dimuliakan betul ini orang tua, keramat kita. Orang tua ini adalah sumber keberkahan dalam kehidupan kita, mendapatkan ridho Allah. Harus kita sadari. Yang kedua adalah siapa? Guru-guru kita, orang-orang soleh kita, para ulama kita. Muliakan. Jangan kau sakiti hatinya, jangan kau bikin kecewa hatinya. Itu orang-orang soleh. Orang-orang yang dikasihani Allah. Kenapa Allah betul-betul memuliakan 2 orang ini? Karena dia punya sifat yang tulus kepada siapapun, yaitu 1, tulusnya seorang ibu kepada anaknya. Dia melahirkan anaknya dengan mati-matian, tidak pernah mengharap imbal balik dari anak.
Mergo anake yo muni nyapo aku mbera pesen mbok lairno kok. Aku ora pesen nyapo, aku mbera pesen mbok lairno kok mbok tak reno-reno lu malah ngono barang. Masya Allah, itu anak sing Jawa ngoten niku. Ibu tulusnya luar biasa untuk anaknya. Apapun akan dilakukan seorang ibu demi kebahagiaan anak-anaknya. Ketulusan inilah yang Allah suka. Gak ada di dunia ini orang yang setulus orang tua kita kepada kita yo reneng, Bu. Rata-rata wong sik modus kabeh nek karo awake. Nek lek wong tua kula sampean, Masya Allah, ketika menyatakan cinta kepada anaknya, memang dia tulus betul untuk kebaikan anaknya. Dilakukan apapun untuk kebaikan dengan ketulusan hati. Maka disinilah Allah memuliakan orang tua karena punya ketulusan yang luar biasa kepada anak-anak. Yang kedua, para kiai. Nggak ada orang yang setulus kiai ini mboten enten. Seorang kiai tulus mengajar muridnya, anake wong liya diulang setulus mungkin tanpa berharap bayaran apapun. Jenengan ngertos. Ini kalau wau mandap yang dikira jam 7. Jam 7 langsung ngadep santri. Setengah 9 saya turun ngadep santri langsung naik ke Sunan Ampel. Dereng leren kula, sarapane dereng niki kula. Nggih. Kita tidak dibayar, mulang anake wong mboten dibayar. Makanya kiai itu punya ketulusan yang luar biasa. Sehingga ketulusannya inilah yang Allah suka kepada para kiai ini. Kenapa? Dia punya ketulusan. Nah, sampai jenengan gawe gelo wong sing punya ketulusan seperti ini, maka kualat kula sampean. Makanya tidak boleh kula sampean sampai membikin sakit hati guru-guru kita. Guru kita mengajarkan kita ilmu, andai kita disuruh membayar dari ilmu yang dia berikan kepada kita, sama sekali tidak ada kemampuan sedikit pun kita untuk membalas ilmu yang diberikan oleh guru-guru kita. Karena apa? Tulusnya seorang guru kepada murid tak terbendung sama sekali. Tidak ada seorang guru yang mengharapkan muridnya bodoh, mboten enten. Tidak ada orang tua yang menghendaki anaknya sengsara hidupnya, mboten enten. Semua orang tua punya keinginan yang besar, anaknya jadi orang yang besar, anaknya jadi orang yang mulia. Demikian pula seorang guru, tidak ada satupun guru yang menginginkan muridnya bodoh. Semua guru punya keinginan, kalau bisa, wahai para muridku, kau lebih pintar daripada aku. Jadilah kau orang yang lebih pintar daripada gurumu. Itu keinginan seorang guru pada murid yang sangat tulus. Tidak terbendung ketulusannya. Maka Allah mencintai dua orang ini sampai nek sampean kok nggawe gelone wong loro iki, uripmu bakal soro, ora mek ning donya tapi bablas ning akhirat. Sebagaimana yang dikutip dalam kitab Nasihatul Diniyah wal Wasail Maniyah. Ketika ada orang telah menyakiti hati kedua orang tuanya, maka siksaan Allah disegerakan di dunia, bukan kemudian di akhirat tidak ada siksa. Katanya di kitab Nasihatul Diniyah itu, ning dunya disiksa secara langsung dan masih disisakan sisa di akhirat nanti apabila ada anak telah membuat sakit hati orang tuanya. Wah, ngoten niku. Jadi dikira lek ning dunya tok wis bareng mboten, nek dosa-dosa liya pokok ning dunya disiksa Allah, ning akhirat aman. Kados sing kula aturaken wau dalu, idza ra'aita qasawatan fi qalbika, ketika Anda melihat kerasnya hatimu, terus wawahnan fi badanika, Anda menemukan kelemahan dalam badan kamu, dan terhalang tersendatnya rezeki kamu, fa'lam, ketahuilah bahwa Anda telah bicara sesuatu yang tidak ada manfaatnya. Fa'lam innaka qad takalamta ma la yakni bima lam yakni. Anda telah berbicara sesuatu yang tidak ada manfaatnya. Sehingga dalam keterangan diaturakan, wong sing salah ngomong sing ora ana paedahe, ini harus ditebus kafaratnya dengan bidikil maisah, kafaratnya harus dengan sempitnya rezeki. Jadi ana dosa sing dilakoni termasuk ngomong sing salah niki dampaknya akan dikil maisah, serete rezeki. Iki ditebus karo serete rezeki. Bar ning akhir tidak ada masalah. Tapi kalau punya kesalahan pada orang tua, kalau menyakiti hati orang tua,
guru kita. Ning dunya mawon iki pun disiksa, di akhirat masih disisakan siksanya. Lho, nek liya-liyane ning dunya siksa, akhirat aman. Tapi untuk dosa orang tua, dosa pada guru, Masya Allah, ning dunya wis disiksa karo Gusti Allah, ning akhirat isih tetap disiksa karo Allah. Ini kenapa? Karena Allah memuliakan dua orang yang tulus nih. Mulane hati-hati kau ketika melakukan sesuatu kepada orang-orang yang tulus. Hati-hati kau kepada orang-orang yang punya ketulusan hati dalam melakukan apapun. Orang wong tua jenengan pancen wong kuwi orang yang punya ketulusan. Walaupun dia bukan guru jenengan tapi dia punya ketulusan. Hati-hati. Ini sangat-sangat luar biasa ini orang ketika dia punya ketulusan. Maka wong sing tulus ini wow. Wong tua karo guru. Yang ketiga siapa yang disuruh memuliakan oleh Allah? Penghafal Quran. Wa hafizul Quran wa hamilul Quran. Orang-orang yang menghafal Quran kita disuruh muliakan ya. Wong hafal Quran sing nglakoni Qur'ane, ora mek apal lambene tok tapi ra iso nglakoni. Karena Allah mengatakan laula kaunul Qur'ani mahfudun fi sudurihim la halakatid dunya wa man 'alaiha. Andai tidak ada Quran yang dihafalkan di hatinya para penghafal Quran, la halakatid dunya. Dunia ini akan hancur, waman 'alaiha, dan orang yang ada di muka bumi akan hancur tanpa andai tidak ada penghafal Quran. Alhamdulillah, negeri kita tercinta ini ada negeri yang paling terbanyak penghafal Qurannya. Alhamdulillah, insyaallah lah aman. Alhamdulillah, mudah-mudahan anak kula nggih, Pak. Amin guys, mudah-mudahan anak-anak kula jenengan dadi penghafal Quran sedaya nggih. Amin Allahumma amin. Lan niki laula ilmu ulama la halakal jahilun. Nek wong bodho-bodho negara maju piye? Negara le arep maju piye? Nek negarane kula sampean wonge bodho kabeh. Makanya negara kita berupaya memberantas kebodohan. Cuma sing diberantas kebodohan tentang IT saja, tidak kebodohan tentang ilmu agama. Niku lho. Anda memberantas kebodohan ilmu agama ya luar biasa. Cuma negeri kita masih terkendala dengan itu. Sehingga tidak ada orang tua yang susah ketika anaknya nggak pinter agama. Reneng. Anaknya agama kok goblok, tapi sekolah umum pinter. Bangga nih pitung penyukur bisa. Mareme pitung penyukur. Nggak tahu niku. Kenapa tidak ada apa? Tidak ada wajib belajar 9 tahun, belajar mondok wajib 9 tahun, ngono jajale. Negara undang-undang wajib mondok 9 tahun karena orang yang mondok berhasil itu tidak kurang dari 8-9 tahun minimal, itu minimal. Orang-orang yang sekarang jadi orang-orang yang saleh itu minimal mondok ini 8-9 tahun sampai 15 tahun. Ini ulah diwajibno kan wong pinter kabeh. Nang pinter kabeh ya malah ra karu-karuan. Nggih, makanya singkatan iki lah dilampahi ya Pak adanya nggih. Satu negeri kita akan dianggap sebagai negeri yang jejeg dadi baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Yang pertama harus ada ilmunya ulama. Hati-hati dengan ulama. Dia punya ilmu, sumbangsih ulama untuk negeri ini tidak diragukan. Walaupun sumbangsihnya para ulama untuk negeri tidak dihargai. Nyatane ora ono kiai sertifikasi ini ora ono. Artinya negara kita tidak ada jatah untuk para kiai, enggak ada sama sekali. Ya, jatah para kiai ini mboten enten. Kiai dapat uang pensiun. Kita pensiun tidak nanda ramang. Orang yang oleh pensiun. Sing oleh pensiun ini PNS. Nah, makanya kan tidak dipungkiri bahwa ulama kita untuk kebaikan negeri ini sumbangsihnya luar biasa. Walaupun tidak dihargai. Padahal tak pengen dihargai ya. Ulama nih kok koyo gula. Orang pengen dihargai dia. Ada orang ngecam wedang kopi padahal yang gulane yo pahit cekit ya ora tau muni gula. Wedange napa Pak? Wedange gula kopi gek eneng. Wedange gula teh mboten enten. Ya itulah memang seperti yang kita kaji dalam kitab Adabul Alim wal Muta'alim. Kun kal milhi, jadilah kau seperti garam.
garam niku lek kakean disalahno, kurang yo disalahno, neng reneng garam masak apa ae ora enak. Wis to, ndabuk bumbu mbok lengkap ana kaya apa reneng garam, yo ora enak masaki. Tapi garam tidak pernah tersebutkan namanya, garam dibicarakan kecuali kakean garam. Kakean uyah iki lho, uyahe disalahno. Wis kok Jaluk rabi. nggih, lek nang bener iki ora tau ketok nek cocok uyahe pas ngono ndak nyebut jenenge uyah. Mantap, mantap. Ngono tok. Mantap. Jangane semur mantap. Jangane rawon mantap. Uyah gak katut apa. Nang lek kasinen sing disalahno mesti uyahe. Ya, ngoten niku lha itulah ulama. Jadilah kau orang alim sebagaimana sebuah garam yang dibutuhkan tapi ora patek apa nggih. Ya, ora patek dinggep ngono. Mulane ning gone bidayah niku diterangno to, golek kanca ki modele eneng sing kaya tombo, eneng sing kaya penyakit, eneng sing kaya panganan. Menungso ki eneng sing ning gone kula jenengan lho, eneng sing kaya panganan, eneng sing kaya penyakit, eneng sing kaya tombo. Wis keterangane dawa. Pun ngoten mawon nggih. Pun yang kedua, apa yang dibutuhkan negeri ini biar jejeg, biar baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur? Yang kedua, harus ada bi'adlil umara, ya kuwi adile para pejabat. Kenapa pejabat harus adil? Iya, apa dampaknya jika pejabat tidak adil? Nah, ini didhawuhaken. Laula adlul umara la akala ba'dun nasi ba'dan kama ya'kulu tibu al-ghanam. Adilnya pejabat di negeri kita sangat-sangat diinginkan, sangat-sangat dibutuhkan. Kenapa? Negeri kita akan hancur karena pejabat yang tidak adil. Dawuhipun teng kitab niku, laula adlul umara la alaka ba'dun nasi ba'dun. Andai tidak ada adilnya pejabat, sebagian manusia akan memakan sebagian manusia yang lain, saling membunuh satu di antara yang lain. Kama yaklu dibal gunam, sebagaimana harimau memangsa kambing-kambing di kandang itu. Upomo ka ono adile pejabat. Makanya pejabat saksret ngono wae tidak punya keadilan, tunggu hancurnya negeri ini. La akala ba'duhum ba'dan, niscaya sebagian manusia akan makan manusia yang lain. Ini bermunculan karena tidak ada adilnya para pejabat. Negeri butuh keadilan orang yang seperti ini. Butuh pejabat yang adil untuk menghidupi negeri tetap merdeka. Lah gara-gara pejabat sing ora adil niki lho, sing soro tambah soro, sing sugih tambah sugih. Ya wis sugih oleh bantuan, nah sing melarat, wis melarat malah ra oleh bantuan. Negeri kita akan muncul hal seperti ini. Alasannya data dan seperti itulah. Alasan datanya ndak ada. Lah ngoten niku menjadikan sebab rusak ing dunya, rusak ing menungso gara-gara ditopang dengan tidak adanya adilnya para pejabat. Yang ketiga, pesawan. Yang ketiga adalah bisa khawatil aghniya, adanya dermawannya orang-orang yang kaya. Harus ada orang-orang yang kaya negeri ini. Ya, kuduane wong sugih. Nek pengen negara iki dadi baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur, kudu ana wong sugih ning wong sugih sing lomo. Ustaz, lantas apa dampaknya ketika ada orang kaya tapi orang kaya tidak dermawan? Dampaknya apa? Laula sakhawatul aghniya la halakal fuqara. Andai tidak ada orang dermawan dari orang-orang kaya, maka hancurlah orang-orang fakir itu. Kudu ana wong sugih. Negeri niki lek kepengin dadi baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur, ya kudu ana sing sugih, neng sugih dadi wong sing lomo. Lah sampai wong sugih ra lomo, ya coba takokno lek nang wong kemalingan, kerampokan iki pancen dipolahe dhewe. Polahe dadi wong sugih ki mang dhewe sampai dirampok wong mungkin mergo bakhile. Coba kalau orang-orang kaya itu kok mereka dermawan, orang-orang fakir ndak akan rusak, ndak akan sampai merampok rumah seseorang gara-gara wong sugih padha pengertian karo kancane. Yang keempat napa? Bida'watil fuqara, kudu ana dongane wong fakir. Apa dampak ketika tidak ada doanya orang fakir?
dipun dawahkan laula du'aul fuqara lahalakal aghnia. Andai tidak ada doanya orang-orang fakir, orang-orang kaya akan hancur. Orang-orang kaya akan hancur nggih. Upama reneng dongane wong fakir, wong sugih kuwi hancur. Di sini kita bisa menarik kesimpulan bahwa dunya kuwi iso jejeg, dunya kuwi iso istiqomah, roda kehidupan dunia akan tetap berputar, artinya tidak boleh kehilangan 4 hal niki. Makanya mbok presiden sapa wae sampean titeni ora iso menghapus kemiskinan iki gak iso. Pancen negara isane mlaku ya mergo ana wong miskin, Bu. Lah kok wong arep memberantas kemiskinan, lah piye lek memberantas kemiskinan iki? Ya. Negara niki isone mlaku memang anane wong miskin. Dajal lek wong sugih kabeh. Yo buruh tandur nggonku yo. Nyapa tandur rasudi kalau duit sak kebo butuh tandur. Lho, sing sawaya mbok kelenger apa ora, Bu? Ya Allah, mergo wong sugih kabeh sing sawaya mbok tandur dhewe boye pedhot apa ora kira-kira. Nah, maka ini ditata oleh Allah SWT. Lah, arep bangun omah Kang tulung bangun omah rasudi duwe keban nek tak buru nyamamu nggih apa? Arep nggih omah ngaduk dhewe ngluluh-nguluh dhewe, nata-nata dhewe ya kelenger tenan. Ini andai wong sak donya iki wong sak Indonesia sugih kabeh. Makanya ketika di Indonesia ada orang miskin ini justru ini sebuah kenikmatan yang Allah berikan pada kita asalkan wong sugih sadar diri, ya Allah, tanpa wong miskin wong sugih gak iso urip tak omongi. Dan sebaliknya, orang yang miskin tanpa ada orang kaya, ya ora iso urip carane ngono. Nah, makanya ini 4 komponen ini harus tetap ada dan berjalan sesuai dengan porsinya masing-masing. Sing ulama ya tetap berjuang ngajarno ilmu, ngajari ilmu agama, ngenali Gusti Allah, mengajak manusia menuju Allah, ya wes. Rasa melok-melok politik, marah karu-karuan. Sing dadi pejabat ya sibukkan dirimu untuk bisa menjadi pejabat yang adil. Sing sugih diganjar sugar Allah ya dadi wong sugih sing dermawan. Sing diganjar fakir ya dadi wong fakir sing sabar, sing selalu bersyukur sehingga syukur yang fakir niku alhamdulillah kok ijek eneng wong sugih Gusti dadi iso mburuhne aku, iso ngongkon aku, iso dadi sebabe dadi pangane anak bojoku. Lho ngoten niku lho, wong 4 niki mlaku bareng dalam tujuan dan porsinya masing-masing. Masalah inilah yang akan tetap membuat negeri kita jaya. Mudah-mudahan negeri kita tetap ada 4 golongan ini yang saling berjalan sesuai dengan porsinya masing-masing. Amin. Allahumma Amin. Ya Allah. Amin. Kula mboten sing terakhir, Pak. Oh, pes. Tapi wong dhewe melarat iki piye nggih? Oh, kabeh wong alam donya wedi melarat, mergo wong melarat kuwi rape enak pitung penyukur. Nggih, muga-muga panjenengan dipun bebasaken saking kefakiran, dadi wong sugih tapi sugih sing dermawan. Amin. Allahumma amin. Amin ya rabbal alamin. Amin. Ada Kohibus dakwah yang menjembatani kajian di Sunan Ampel pada pagi hari ini, menika hajatipun Ibu Sri Wahyuni, Ibu Almarah, Ibu Rujiana. Mugi-mugi sedaya hajatipun diijabah dan diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala, khususnya umumnya kita semuanya hadir di aula Sunan Ampel Iwamit Oner pada pagi hari ini. Amin amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa li Rabbil alamin hamdan yuwafi
مسجدا يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك اللهم يا الله يسر لنا أمورنا مع راحة قلوبنا وأبداننا والسلامة والعافية في ديننا والدنيا وكن لنا صاحبا في سفرنا وخليفة في أهلنا اللهم إنا نسألك إيمانا دائما وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وباطنا على كل وولدا صالحا يا الله وولدا صالحا وعملا مقبولا ورزقا حلالا طيبا مباركا وعمرا طويلا بحسن خاتمة ربنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Peningkang saged kulaturaken kirang langkung nyuwun pangapunten wa akhirat Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nyun sewu Abah nyuwun setunggal hadiah Fatihah kagem Hajat Komit yang akan mengadakan tablik akbar pada Ahad 17 September bulan depan. Mugi-mugi lancar berkah dari awal hingga akhir Abah. Duga akan kos idam apa? Yang besar rombongan berkah para barokah yang tergabung dalam komen jelas yang kita tablik akbar boten sanes ngalap barokah untuk kabeh pun dari masyarakat Alhamdulillah. Jazakallah khairul hasanal jaza matur nuwun nuwun dumateng panjenenganipun Al Mukarrom Al Ustad Kyai Haji Ali Mujib ingkang sampun nyempataken wekdal lan kesempatanipun kagem maringi wejangan ugi donganipun dumateng kita sedaya. Mugi-mugi kita sedaya saged mundhut hikmahipun saking punapa ingkang sampun kita midhangetaken kala wau. Lan kita sedaya saged ngamalaken punapa ingkang dados wejanganipun lan wekasanipun ing gesang kita wonten alam donya punika kagem bekal gesang ing alam akhirat mangke. Amin amin ya rabbal alamin.